Bak mungkin jatuh itu kami, dia dibiasakan, ya. Namun yang hormat yang huköm sebab keu ba keudeh langsung nyang pasti cuma huköm di Arafah. Ya. Karena uroe nyan mata teulampau kadang-kadang nyoe istilah awak ibarat nyoe istilah badan kampungan. Jadi, geutanyoe trok keudeh u Arafah. Bacut makanan biasa, gaéh lagèe biasa. Meunyoe beurangkat seupôt asar tiba atau isya, nyan meusti watèe bacut bèk susah geutanyoe. Singoh watèe ka lheueh nyan barô puncak wukuf, puncak jih barô keunoe watèe leumo. Kon bak awai ba bacut kan hana masalah. Dengan ibu, awai ibu, cuma tanyakan jadwal. Singoh ka leumo, beuna geutanyoe lam Arafah nyan, nyan ka kira wukuf di Arafah. Ya. Jadi, watèe lheueh geutanyoe watèe wukuf di Arafah nyan, beuna sagai taduek. Hana saboh rukon haji nyang wajéb dibaca. Beubeda ngon seumayang, seumayang na lidah, na até, na buet. Haji, niet ngon buet sagai. Hana meusaboh doa nyang wajéb kheun. Nyoe bèk salah, dan bèk kheun doa. Nyan nyang huköm. Ya, ya, ya. Hana haji nyang wajéb dibaca ngon lidah. Sunat na. Sunat na, buet na salah, hana tabuet, hana sunat. Berarti dumpeue doa jih takheun inan. Silakan. Ya. Asai bèk maksiat. Ya. Ini lôn hai dihormat, lôn, ya Allah, watèe kubiak ureueng nyan hana pakoe, kubiak. Jadi nyang doa, dua nyang mungkin, silakan. Diterima oleh Allah. Jadi, waktu wukuf tidak satu doa yang wajib dibaca, sunat, semuanya doa silakan. Tiada batas, asal doa itu namanya sunat. Atau sunat doanya itu dibaca dalam waktu wukuf, silakan. Tapi yang kita ulang, tidak satu bacaan yang wajib dibaca di waktu wukuf. Niat dalam hati aja. Nawaitul hajja wal ahramtu bihi, itu doanya sunat. Yang wajib niatnya ada di dalam hati. Bukannya kita bilang sunat enggak baca, silakan dibaca, tapi namanya tidak wajib dibaca. Yang penting niat itu di dalam hati. Waktu wukuf mulai zuhur, tergelincir matahari, hingga terbit fajar besok. Ya, zuhur phon dari tergelincir mata uroe hingga terbit fajar singoh. Nyan watèe wukuf. 1 jam aja, setengah jam aja ada kita di Arafah, dari waktu zuhur hingga waktu besok, sudah namanya wukuf. Kon ubena watèe, kon ubena geutanyoe lam wukuf. Tapi nyang sunat berkumpul akhir hari, awal malam. Watèe atau seumayang maghrib. Dan berkumpul watèe maghrib nyoe, akhir uroe, awal malam. Akhir uroe, nyang sunat. Tajak uroe mantong sah atau tajak mantong malam sah, asai dalam teubiet fajar. Ha, ujian geutanyoe, watèe wukuf nyoe bèk teubiet-teubiet u luwa, bèk jak, watèe tamasya, watèe teuk mantong. Ha, sa'i jih teutap mantong inan dalam watèe wukuf. Karena suasana waktu watèe ramé ngon watèe hana ramé beda. Meunyoe watèe ramé, nyang tanyoe gampông tapeugah, "En hoi na tajak mantong lé." Hana si ureueng ka jeuet keu ureueng kota, si ureueng meuilang ureueng turi, tapi watèe hana meuho, hana meuho cit. Jadi, Wukuf mulai dari tergelincir matahari sehingga terbit fajar. Na siteungoh jeuem mantong dalam watèe teumpat nyan ka kira tanyoe wukuf. Umi teungeut lom meunoe, dah teungeut hana masalah. Tidur kita, besok pagi baru terkejut, "Oh, saya tidak ada wukuf." Enggak. Kalau sudah ada niat waktu kita datang ke Arafah, walaupun kita tidur, pangsan, enggak apa-apa. Penting adanya kita di bumi Arafah di waktu wukuf. Niat, yang penting niat di waktu di miqat. Lagèe seumayang, watèe yang penting niat lam takbiratul ihram. Untuk asai umi hana lôn kheun saja kheun pun seumayang hana masalah. Asai sengaja takheun rukun, dan kiranya keu rukun seumayang. Asai na geutanyoe di bumoe Arafah, nyan ka rukun haji. Nyan nyoe penting keu meunoe lôn peugah. Bèk ka jeuet keujadian di masa kamoe sikureueng lapan, bèk lé teuulang. Kiban? Watèe lam bilék lam kama lagèe nyoe, uroe jak u Arafah, sidroe syara, sakét geuh. Sakét dalam, hana paih bak sakét. Keulingan, jak. Teungku kata jak u Arafah, sakét. Fungsi kata jak keudeh. Hai, sakét, kata sakét, kata sakét. Nyang keu deungon ka teugeujak keu geutôi laju. Barô geupeugah bak kamoe, ka trok u Mina. Kiban ka teubantu lah. Pakon neupeugah awai ngon ka teumeunan teungku. Bukan masalah nyang inoe geujak tanyong barô tateupeue, ka trok u Mina. Sekiranya awai kan jeuet jak keudua keudua, jak keudua rombongan, jak gurèe-gurèe, kan jeuet tapeugah. Tapi mungkin nyang gobnyan geudeungoe kan teulampau emosi. Deungon pih hana geujeuet peugah saban ilèe, geupeugah ka trok u Mina. Dua faedah. Jadi, meunyoe meunan, inilah namanya haji terpaksa ada hal-hal. Jadi, obatnya yang pertama ilmu, kedua kesabaran. Yang pertama, kita buat dengan nyang ilmu, haji MMM. Sampai dah ureueng ka iba rumoh sakét, safari wukuf tiba ke Alhamdulillah. Wan pasal. Tiba dia berjalan. Ya. Walau nyan kemudian nyang sakét. Tapi nyang sakét alam, nyan meunoe, geubeutahan mabit. Jadi, kan kejadian ureueng jameun sigoe, hai ka teuh, sikureueng lapan. Jadi, tulang bak tanyoe. Nyoe rejeh, jak phon nyang tajak, phon nyang lupa. Nyang jinoe. Nyang tuthon tu lam kapreh. Dalam tete, dia tahu jinoe, tuthon baru jeuet ka tahu. Dia tuthon kapreh. Dalam tete, na umur pengen dong. Geujeuet meunyoe meunan syarat mabrur haji, beuna ileumèe, beugöt até geutanyoe bari sabar, damé ngon sesama tajak. Tajak geutanyoe gohlom lam turi, tajak keu syara, tawoe gampông buleuk gohlom keu syara. Ya. Jadi geutanyoe tajak, geujeuet keu syara, geutanyoe gampông beuna hubungan. Ya. Jadi, takeubah kesan-kesan nyang Jadi, niat wukuf di Arafah, nyang rukun-rukun, zihrong jamarah Aqabah, tahalul. Jadinya, bahwa ka bebas pakaian, baru tawaf ifadah dan sa'i. Jadi, rukun haji, niat, wukuf di Arafah, tahalul ceumuku atau gunting zihrong jamarah Aqabah, ka bebas pakaian, bebas segala-galanya, kecuali gohlom bebas junub. Tawaf ifadah ka jeuet pakaian biasa, jeuet tu'en, jeuet pakai stoking dan sa'i. Jadi nyoe haji nyoe dua boh tahallul. Tahallul pertama ngon jamaah Ka'bah, bebas segala-gala kecuali junub. Tahallul tsani leungkap tapeubuet rukun-rukun haji, tawaf ifadah dan sa'i. Nyan ka tahallul tsani, tahallul keudua. Kon keuruok lé. Bèk tapike teubayang jaga keuruok hana. Ha, nyoe tapeugah di rukun-rukun teuntèe hana meulieng-meulieng. Baru taulang haji na rukun, na wajib. Rukun han jeuet gantoe, bukan beudroe. Tapi meunyoe wajib, lagèe tinggai peubuet suboh, tahiyat awai jeuet gantoe ngon sujud sahwi. Meunan kheueh nyang wajib-wajib haji dan niet bubak miqat. Meunyoe tanyoe lusa, meunyoe umrah, bibir ali. Meunyoe haji, droe nanggroe Makkah. Hana taniet di Makkah, meunan taniet u Arafah, sah, sah. Tapi ka keunong dam saboh tamèh. Nah. Oh, siat tayang lah, meunyoe mantong diulang-ulang tajak cok niet. Keunoe sidroe tu. Tamèh. Ha, ianya uroe nyoe hari ini wukuf. Nanti malam wajib haji bermalam di Muzdalifah. Mulai dari salat sudah asar atau sudah maghrib, baru di cuba geutanyoe trok keudeh u Muzdalifah. Nyang inan phon dari maghrib, watèe bermalam di Muzdalifah hingga beulewat teungoh malam, baru jiteubiet dari Muzdalifah. Nyang éh lam anoe, nyang na tabaca ka keunan hana inan anoe lam. Nyang bermalam di Muzdalifah, فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام. Beliau beuzikir di sisi Masy'aril Haram atau nyang di Masy'aril Haram nyang di Muzdalifah. Ka ék tameuzikir, ka ék mantong bèk tapeugah haba nyang lagèe jinoe di gampông. Kemudian ka lewat teungoh malam, baru jeuet tateubiet. Meunyoe gohlom lewat teungoh malam tateubiet, wajéb dam saboh dam. Ha, karena bermalam di Muzdalifah, awai tateubiet kalau lewat teungoh malam, keunong dam saboh dam. Meunyoe tateubiet kan, geutanyoe teulat tiba, poh 1 malam, baru trok keunan u Muzdalifah, na wajéb bermalam, hana payah lé. Nyoe tapeugah meunyoe ureueng awai geujak, baru jiteubiet, beulewat teungoh malam. Meunyoe geutanyoe poh 2 malam baru trok Muzdalifah, hana lé payah bermalam. Beuzikir mantong. Oh, hai tameuzikir, dua mantong. Teuma sunat tacok aneuk batèe tujoh neuk di Muzdalifah. Ngon jamarah Aqabah, keudeh trok u Mina. Geuseudia aneuk batèe na iru, atau tacok ban 70 neuk laju sinan. Sedangkan nyang sunat cok tujoh neuk, tapi pat laén hana aneuk batèe, nyang inan cit neuk kayèe ruang kana, na tacok ban 70 neuk, neuk. Jadi, ka lewat teungoh malam, jiba geutanyoe keudeh u Mina. Watèe trok u Mina, dalam mazhab Syafi'i, asai ka lewat teungoh malam, ka jeuet dalam jamarah Aqabah. Teuma nyang sunat poh 9 dalam mazhab Syafi'i. Dalam mazhab nyang laén, jeuet puncak poh 9. Baru puncak lawak nyan watèe jeuet nyan. Tapi meunyoe di ulôn, ingat lôn, siumu udép hana lôn jak poh 9. Walaupun di ulôn, berarti dua lantai. Karena cukup padat. Karena bak tangan nyang tujuan neusom Jamrah Aqabah, taniet, "Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Rajamtu syaitan wa rahman." Lôn hom syaitan, lôn mita Allah. Ya, dia tahom Jamrah Aqabah, nyan ka jeuet tatahallul awal, cuku atau gunting. Nyan ka bebas pakaian, bagi ureueng nyang sehat, keuneuk woe keudroe u Makkah, silakan. Tapi meunyoe droeneuh sehat, bèk neupakat kamoe nyang lapée-lapée, ureueng lapée. Pakai péng droe. Meunyoe ongkoh moto teungoh nyan, jijak lakée 200 rial atau 100 rial. Nyan teungoh. Jadi, lé tanyoe nyang lapée, bèk takarat, tawoe keudeh ka Israel. Ureueng nyang jak woe, nyang keunoe, jeuet ka gisa lam keudeh. Jadi, di tanyoe kadang-kadang nyoe inoe pernah kejadian paké antara aneuk ngon ayah, payah tamé. Itiek lôn, hék kuda meujuri ubeut jih. Itinggai lôn nyoe inoe. Kata lôn tuha, hai teungku, kan ijak ngon éh, jadi ijak sideh. Hai tinggai lôn, nyan tinggai nyoe inoe, dah tengah nyoe tadi keudua. Hai inoe cit, nyoe. Lagi meunyoe hana nyang inoe, peunteng jeuet nyang keu nyang inoe. Jadi, beurubah ka jeuet ka beungèh inoe. Padahai kan jipuwoe geutanyoe ka tuha. Meudroe geuh keuneuk beurah jak-jak. Walaupun nyoe jadong, jadong, jak meusapat woe. Na masa 100 rial biasa jeuet lakée. 20, 30 nyang biasa. Jadi, meunyoe nyan inoe pih, bagi ureueng nyang jak silakan, bèk neuba neuwoe mak neuh ka tuha, ayah ka tuha. Droe naik ka, geutanyoe pih hana tapeubuet. Di geutanyoe ayah pih, meunan cit. Bèk beungèh-beungèh that dari nyang that beungèh ilèe. Kan han geuba, jeuet geuba. Nyang pertama, kadang-kadang nyang sapat atau daim atau pih meunan, kan pasaran ureueng nyan.